Lagi kita keulang ke sitala ka aspa. O wana ngalo aspa ya te koi ka ya ka pa. Kau ka alu ki tonga o wai hono whanga tō whaafine e tolu. Sepi, na ke au ka le sieri, na ke au ka seri, na ke au ka utu. Na ke ke wawa ka nau tō ka nau talangi. Nau mo uilelei pe nau o whalangi mai kia rito. Talamai tangata i ko e pe ke whai ho kuloto. Ka ko ia pe mahalo e ngata he. Ka he toko lahi to inga ki nei. Ko whala ia tu malo au pito mo loto ho ma ia mo o whai. Aspau, thank you te lava o la vea tu folo e tau fepure. O kuena Aspau. Aspau pataki mai o whainga maari e ke. Oh, okay. Tau si kore mai Aspau e si lea ia au e tau. Sai? Malo ke tan kon tau whanu ke hopo. Vale? Eu vi lá por você com a família. Kolege ukana ngai pakata ku ose ngau kaki. Ka talangata ia te au whai tua. Kai ata mo ke whai ngā maari e koni. Ki whai atua haki mangatu me rie. Ke tangata eki koni. Nela, nela. Vamos, oye, Maika. Ja, zo hoor. Kopu hingoa ko vailima o tukolo tau ngā hifo. Pea, nai makehe au, he nai whakahingoa au ke he whine eiki e tangata eiki. Pea, te ukovi o tau ki whē, te urerei o tau ki whē, ke i tāla pe ia o nā mō ai e ki tāhine. E tūri au he tamai ki lalahi, e ngāhi i au, e ita pe mo e tala mai, oa te mō ai mo e si whaka ofa. Konga ki mui e mo uia e tangata eiki ko ni, ne msilere mai ai o manofo i whare mahaki. Lahi e kutani. O tani, tēni lahi. Whamore mole i ane. Peki a aunga. Ta me tēni lahi. O te toi tangi wari mamaru ngoa. Ola maha a ta wholofola. O tangi iyo. Pa koe vesi na malau koe same ua tolo. Aho ko toa be, pau ke malau. Ko hoku tau hia si hoka. Hei kai te umasipa. O kune whakatokoto au i ngā hingo ue, lauma ui. O kune tataki au ki he vee vai o ku tafe mamari. O kune whakamo ui hoku laumari e. O kune tataki au i ngā hihala o e mā oni. O e uhi ko hono huawha. I o neongo e ku ewe ewa, i e te rei o ku malu aki a mate. E koe foi vesi eni. Ne tautou tala mai he tangata eiki, ke tautou lauange ai fo i vesi koe ni. Neongo e ku ewa i he te rea, o ku malu aki a mate. Hei kai ke umana wahe ki ha kovi, he o ku ke ia te a. Ko ho waakau mo toko, o kuna whakawhia maari e ia. Ne osi pe laua e vesi tala mai reu hei tangata eiki. Ko whea fotu. Ko tange o ku i alu, ui tāke ake e tuku e de mau tai mika e whoki mai. Ko e hā tēnā, whoki koe ki uta mō whāna. Tēnā, wholaua. Te ka pauna i kai o ngā ue. Mahalo kou a awheke atu pei motu. Kai whawhetai ko ho misi. You have big dream. Ke mau. Ai a ko. A neonga nai tō no ai a ko.
O se apia koe whiha e te hiki holo ai. Kana ake veke be, ke ngā ue angi, o to tongi, ha whahinga korisi be, te ui ai. Ka ia whakamalo whakaosi, pia kereki uta, pia kalate lahi, kai ke aoga, ai a ko ia poe poto. Koe me au aunga, ko ho tau anga, tau anga la ke whai ma aku. Pea uhinga ai, e kutu uta. I e whonuan. Ta mea tanga lima, whoki koe ki uta. Aru koe toki hau he tau whoou. Hau pēu koe kuki i tae. Whoki ko tau lelei, pake whoki ko toka ngai o ki kaure kau ke iki. Whola wā te lahi. Hei kai pete ke ngahalo koe hatai. Ko mana tui moto. Whaau mai ta mai ki alalahi he tai whokotua e ako. Ka koe mawhine e ki o tapu ke kai haka papulu pe koa ka baika. Pe ti haki me i maa. Koe hau rewa sa lote o mai e ta mai ki lalahi. Ka matare mai ma whaka awaawa e whare. Ta mai te ke kai ka papulu. Ko tangi iyo. Hai mai ka papulu matoko ate kai. Foki ma sa lote me tonga mo e loto mamai. Siana nai fie fia. Siana nai mo uita wataina. Siana nai ofa pea fie foaki. Koe ahoni o osia teni. Wa more ia nea. Ei kai ke ako aunga o ka koe. Ko koe rai aunga ki a te au. Wa more ia nea. Ko au whalahi atu te nilahi. Wai, ko ngalo hingoe. Ko ku se paniti. Koe asa mai a pari ki halabuna. Malo, kei whenga mai me iu. Ka ko ki mau kolo pe koe ni. Ko wairima o tu kolo tau ngā hihiko. Ko tā kai whalau ki baku o kolo motua. Ka ko ki whanau e. Malala everyone. As a young child growing up, I was my grandpa's only half-caste grandchild. Everyone knew Grandpa's little Indian grandchild. Because I was his most whakahela one. My grandpa treated me exactly how he treated the rest of us grandkids. Growing up, I witnessed firsthand what hard work, determination, and resilience was. And that's because of you, Grandpa. I remember the days you would get up 5 a.m. every morning, getting ready for work. And if you knew my grandpa, he was the definition of passenger princess. He didn't drive nowhere, but he had drivers for doctor's appointment, work, and church. I remember him making so much more noise every morning, getting ready for work. And I'd be so annoyed because I would wake up and couldn't go back to sleep. But as I grew up, I realized no matter what season, what weather it was, my grandpa never missed a day of work. He worked until he could no longer work. Growing up, my grandpa, on the
he treated us grandkids all equally. We did not have to do a single thing at home. After school, he would have food ready for us. Even though we didn't like what food he made, he still always had something waiting for us. After we're done eating, he'll tell us, "Tuko pela tiki, desi, kamo alamo tolu." Now we have to do all our dishes all by ourselves. Grandpa, go see Ofalahia Kuzakoi. See Maloloa. Until we meet again. Everyone, my name is Lula, and this is my little sister, Lucy Money. My brother, Yami Nani, did not make it, but we would always tell us stories about how Grandpa and how hardworking he was, and how his hard work brought her to be the person who she is today. My mom is very hardworking, and her faith in the Lord has always inspired us. And we know that is because of the people who raised her. And we're just so grateful to be here today to see our Grandpa rest in love. And we will miss him so much. Thank you. Malo Aupito. Just want to, before I finish, I just want to acknowledge my colleague and my workmates who arrived today. I had no idea that they remember me at this difficult time. Thank you, Leota, Loisi, Aki, Colin, Helen, and Emma, Talofa. Thank you for coming today. Really appreciate the love in the offer. Aroha Akipana. Kore ke tau hiwa mai pe, maka ten koe ni te tau hiwa. Hoi au si ke te loa, te moe pe kia, mano koe taimia e lawa mai ai ki na te loa ki. Te kahiri e hiwa moe te loa ki, o ko urawe hifo, o koe ai taha o e whanau hono whangato whawhine, na tau mai ai pom, si whenga mai. Pea koutou e mau, e whoki bea pompom. Ko kore kia hema mo pilise, ka here e hiwa mo e whiiroa ki, pia mō mai ke maa whainga maari, ke rea whakaosi o angoa. Patu.
tulo kata pun dia pakai tentang kata di paku kata di kata dua mau di mata semua kita tadi kota dan di paku macam apa tu dia ni tahu lah Kuain, kue kota macam tu kue di Laban, kue si dia kue si apa yo, kue pernah kue dia, kue kain ya kue kawan tu di bayar si, kalau si dia buat dia buat itu, kalau si dia dia buat itu dia harus. Kalau seri menurut aku baru baik. Dia boleh seri. Baru pasti menurut aku. Saya mau ganti baru ada dia. Kalau tak aku ini. Kau hidup, mungkin mau ya seri masih tu boleh deh. Dia masih bah. Kakonga ia lah ia tik maua ko uhi te ko ki fa na ko taniel ai feito con ia la valeria ko ko ai os alonga que si maua mo ia fa te pe ko kia ko ha si no foi tonga ko ta te ave makiai na me ki vai si le le mo ha Eso que hace, pues si a la nace que lo más si ya o pues ho una y a la ya te ma o ai no te ma no ha que fa na pues ti pues o fa me to con de na si para ho ko ai te ma ki fa ni ka que lo que ya foto si ta ha que e ma ki ai si le re ai ko ma fo ha ko no ko ya ki uta ma o pe si malolo ko a vewa ko si ta mai ki he foha tala mai ponte masi alwa yo to fai fato ia fa e ko si ilo ipe ko ya ke mo ui masi lele pai salot aka o fala ia kaya me e ma masi lele mai pe ko masi ba Yo te ki pasiha ma mai ki ta kata e nga ko na wa pe nai toi te bo si hola ya ka toi ko ta ta e ko ko para more ana to no ki pa ko i pa si le mai te para ho ko fa na ko ja le kai tu ko ngi le tai ki Ye hoa, que ne whakahoko ate whakao se makikea, pako mau whalaha ka motor whanau, mga itokoni, mga i ofa kotoa whakahoko, ka te he rote si tari la, mo kua hao, se ki pia mo fo baro. Baro, no. Rote. Whakakoi. Oh,
o pia e feu ati e whanau. Nai tō nia ke rea tamata mo tamata. Kaya uhinga te utukanga o tuku atu e tai te o hawhai ke nao. Koe tai koe ni, kuma ke atu a whainga maare ke rea e whineki. Maro. Ke tanga no o wha. Mai a sarote ke hawha ki. Pamaro la hea, e mea kato. Maro mo e kau ki wa. Le pa te ki wai ma tau him, ka e hawa sarote ke le whai ki rea ma tau to. Mataio ko hae mai ai. O wheha whaamiri o kune ero, o kune hanga tala mai ka te au, o whahe o whaamiri, o tā, kai ke toi ha wāre am te, o whaamiri, o a wen hono si ngahi, o whaamiri au moia, tā mai e te la, o whapea i o te, nau si whaka ofa, tā ko whakamaro atu, kai ka kuiwi ke whamaro atu ka te mautoru katoa, o mausi I rawa mai he whiawhi koe ni ka anewa. E kusia ke whukaka e koe ni e le whonu ai whare. Ko whie rawa ko sia nangare le. Mahalo ka pana ko au nai mahi he ke le whonu e mama sia ke e koe. Ke whai ato e tala mai kuno ko familia me. Tuku a whoki. E o sia tō ngani o whānui koe. Nā mai o whāi e pehe mo pehe. Si pehe ho hoa. Hoa o pe nāna heu heu. Pai ke ino po ngā mea ni o pehe ai au. Heu heu te aka koe ne hau pe tā koe ia. Masi I whai atu te mea kai ki ai e. Noa mua si o mo. Me ka mai e tā tine. Tā whukarani nani e si ana. Kai ke harea lele ke watu ma mou tolu ka kai he poni. Ma loho o mou ofo pe a mou ka te rahi. Ma haro ka banda kasi aku mate ma hago toko tolu pepe toko wha. E si o mai. Ka koe sai koe si ana e koe si ana wanga lele. Kai o. O wharahi atu katoa pe ka mou tolu. Kai te whalau ki ngoa na to si aku ngoa. O whape ka mou tolu katoa maro si o mou mai mo te mahu poni. O noa pe mo whe mani. O wha
tala mo mari e tala e tau o fa ko tau ngai hoa tau ke i ka puto e mari e ngai taimi o tala e kau vai vai ko no o fa kai fa e fokia ma tu ko tau ngā we ko tau feturi turi pe tau tau ke tau fokia ma ko e taimi ko ni o kore ma foto ke ki hivehiva pe mua talitari e ne kauhiva o si ke mo a foto e ha ko wa foto ta ko e ne fai ato e rea ko inga o ku hua ia foto o te kai ke rea ko ha hau o ko handa o hinga ko whanau a tanela awewa ko maarunga ta hai ne takiro tu ho tenga ko pa ila hia mo no ki pa tau hivehiva pe ka reke maua foto ene to whai atu tau mea Mo wakai mai pe ke polo kalama o ua ki whatongia. Raki
te e whai a hono lau o historia o e mauta mai i e pōni. Ia ko hono ua, e toki whahoha atu o ui au ki whamiri, ke mau foto atu, te mei muani, ke whai aki, ai mau whamawai, ia mo e tamai, o toka e wharetori atu. Koe historia, koe Bioka Alafi, o Taniela, Aveua, o Tukolo. Watapu ke tolu tapu ta hai o tua. Koe Navigator, o e ala whulunga. Koe Siska Kala kei ala, he ngahi kuonga, mo e tau tangata. Koe Arifa, te mo e Omeka. Tapu ke au eiki, tapu ke tahine koe Reni. Tapu ke whahu, tapu ke sino o putoka. Daniela, Aveua, o Tukolo. Koe Amelari hoku whamiri masiwa. Koe ko futua o hoku whamatala o tua. Iyo, koe mea o whatapu, koe tamai te mea eroha. Tapu ki haa taki ama. Tapu ki haa ki sope, te risa. Ta moha loto o kutau i heni. I he pōpoi. Ta puatu puatoka vea mo kawafusi. Ta puatu ke ongo whamiri tamai, e moe whamiri whae, o i kutamai. Ta mawahe ke ui tōu, ta hine ko sālote māta whahi, e mi he vai ko kanakana. Uma a e toenga o e whanau. E tala pe mua mo ka pui he, au whakakakato atu e whatongia, o kou nau e whanau ke whai. Te whare i a Taniela a te ua Tukolo i hapai pe. E aho tātaha o siulai taha hiwa tolu walu. O e neongo mātua o Taniela te amo wairima o Tukolo. Ne e ki motua pe mei hawaka tolo o Stephen i Taimi. Ne mauhoa mohola te mei whahe wha. Ne iai hona foha ko Iskeri Taimi. O Iskeri Taimi mei hawaka tolo ne maria ki whakakai mo e whewhine o ke saea. O Iskeri mo ke saea na ia e na whanau e toko ono. O e lahi taha o Stephen i Taimi. Na e maria Stephen i Taimi mo Olivia o iai e na whanau e toko fitu. O e lahi taha o Taniela o Tukolo. O e tamai ia ai pekia o e ahoi. O e tau tangata ia hono nima o e mau pipiki i e fuupua o whanunga talanoa. O Daniela, ia mu Aveua, o e moko puna ia o Taimi, ia mu Olivia. O e lantaha i e whanau a Daniela mo wairi mako hurita, na e mari pia mo sepeti moala o no muka. Ia ko hona moko puna lahi eni, o e whahu e kia o e poni. Hoko ki ai are tio, na e mari mo soni mafi o utungake, ka kone maalolo. Hoko ki ai are sieri, ne mari mo pānou e whimo urie, o kune skise si kei mo i peido. Hoko ki ai a Taniela, aini ko tatau mai i he aho ni. Hoko ki ai a Tirisa, ne mari mo olo mata ere, ko ne pekia, ko hona foha e ni a Fanueli, ko e Palestenia o i seasi a fitu. Ia ko i si taha ko mani, ka ne si mālolo peo ku kei si. O Taniela, ko i whika wha i e whanau i toko ono. Neo mo e ne toko taha tangata, ne whakakoloa a kia, ka ne whakatō whawhine toko nima. E lau tohi pureanga pia Taniela, e lau tohi GPS a whakakai. Ia ne mako whainga maari ai ke hu ke korisi piula, o hoko atuai ai ne whinga. Ia mako ai a hono Taimi, i hea pia ko maolunga, o ria hona. Ko e wakana e ulu te fua tangata, ia ne pau ke teu i tua, ia teu moloto. Ia Maria Daniela pia mo sālote māta whahi o kukotala. Whakakoloa aki a hona loto whare a whanau e toko ono. Ko lahi taha ko mere whio whaki a kakau Waipulu. Mari pa mosione Waipulu o lo whanga. Whakakoloa aki nau e whanau e toko ono. Daniela o Tukolo mari mo te whiniwa se o longolongo.
Whakoloa ki nau e whanau e toko wha. Se pivea, mari mo hanui vea, o vai ni, whakoloa ki nau e whanau e toko tolo. Ko aisake poha hau o tukolo, mari mo soa na mula mau whanga. Whakoloa ki nau e whanau e toko tolo. Vai rima tau ngahi hifo, mari mo whaiva tau ngahi hifo o kolo motua. Whakoloa ki nau e whanau e toko wha. Ia mo pō mana o tukolo, o ku iloa ke hingoa koe fotu. Mari bea mo sisiria tu koutua tonga o ho makarikao. Whakoloa ki ho maloto whare ai whanau e toko tolo. Koe ahoni, ko whakoloa ki ho maloto whare ha whanau e toko ono. Whakamukopuna uruaki e toko ua tolu. Ia whakamukopuna ua e toko whiki. Ia koe toko taha ai e toki whanau i isanuari o e tau fu o. Koe sino o kutoka. Koe polo polo ia e tau kai ma e ki. Me heki i whamiri masiva koe. E lau tohi whasapate pia Daniela he saswe siana taua taina o tonga o whakakai. Koe tangata nai manako ki he lotu. Piri e ne osi wa me korisi piula. Ne whai tutunia e tamai e ne tamai ke kau no whakalahi. O e kau me mipa o e siasi aho fitu. Maka tuunga e ni he te hina o tukolo o suri taimi. Na e whai whekau he siasi aho fitu. Neongo koe ne tamai o tukolo, koe tangata lahi o siasi o e siri ana. Kana ne whaki hono ki i whoha koe. Ke langa e siasi ne kau ki ai asuri i whakakai. Ne mauai e Daniela a veua o tukolo a hono lakanga whakaloto. I he siasi aho fitu o whakakai o e tīkoni. O si ono whatongia, o e tāpe whawhangu. O tahi e whare lotu, e ngahi roa lotu. Ki tūnga whakalotu vai mo sisi. Ka kuhange e koe tala noa i o te ngai musita. Ne sisi pe. Ka ne whiunga a noa ia ka ne whakatupu. Ka fuwa kau o ulahi. Ia aunga fuwa. E tīkoni pe he mautamai. Ka nai whiunga a noa e ne ki tau kei koe ia. E whakakoloa ki he e ki hono hako o piso pe ai a hono fualahi. A Daniela i Hawaii. Pea Palestine State ki ai a hono fuahoko a po hahau. Pea mama whiunga ai pea moe motuani. Ke e siafi pea me korisi ko sia tau tai. Tai sisi pe e ne ki lotu pea moe ne tui. Ka te anoa pe ia. Ke ne whakahino whakalotu ki mako. Ka koe tahani ngai kupu i lotu mana ko. O miro moia o koe li. E te ne tuk mai e funga e fuki mui. Ne tupu pe a reua he ki whamiri. Ne manako ke whakatupu pānga. Ne ongo hono i kai mavivi. Ne tū hono ki whare koloa pe i motu. Ne ango koe ka pai ka pe ua. Mo i ki kilo suka. Ne iai pe ono ki i waka. Ne ongo nei kai whamau hano utu. Ana e fia pe i ai ne ongo nei kai whiau e fia mau e whamiri. Kamata nai ngō ue. Ka tōta, o si utu pe maarai a awea oski o lunga o te kai whai e utu ta uwi. O no api uta ona koe mango pepe a moe patatea. Ka koe ola ia si e ne toko taha tangata. Ne nima mamahi e mauta mai i uta mo taha. Koe ola si e no o whai, i o lupa ka tō whai. Ke tau si loto, a mai e mauta mai o no ahu. E na whausi whilau haki me moe mau whae. Pea mau toki ilo ai. Ka koe si whangatunga ane ia e mau whae na ne whawhanga ki mau tolu i motu. E tau tahi wawalua. Whai tūtūni ai a Daniela ke neri aki api ko pauka mei. Pea moe malae ko nai waka. Ka ne whao hono whereo ko ke kumi hano whakalahi me he whunuani. E mi he tau ko ia ki he tō tau, ai tamaini ki he tauni. O ku te eki tene toi whoki, ke wakai e ngahi tunga whare i motu. E mon pe lau ia e sa me, nau tau pe nau hape he wilo o we.
manatu te saioi. Te pepe manatu e kutamai ke si toka te whakakui nai waka. Ai he holo pe i muri. Kana kai ngalo si ono kere kere. Mui hau kākoto i ana. Kana whanai ofa monia ki mautolu whanau. E tamai nai whai tō nunga. Tangata nai kai whaka i. Koe tama nai au fuatō. Koe lau maari e nai mo ui karu se whai e mau tamai. Tamai anga lerei mo. Mo tui o tua taniela. Koe tama nai maari e. Nei kai ke roto ia ke rea. Ame a e whamiri. Ne ongo ko ia o totonu ke rea. Taniela koe unu mo tua ia e whamiri o tukoro. E koe ne tamai ia o tukoro. Koe lahi taha ia. I e whamiri. Ono nā tūrā pe o kumou mea i. Ai whaka aki mui pia moe loto tō. O kuhane me kamata he whonuani. Se me pae a horo, koe toko toko e kau pēteri ake e whanonga he toa whā. Nā nau lue he toa whā. Ka ne hoko e ngāhi luo mi ho monau ngāhi toko toko. Koe tāna ki anga whāia ki e kau mui aki. Ka inga nesi pehe hau e mau tamai o pae a e whonuani. Pai ate ka ne anga whetuku katoa mai ki mauto o mauopi o inu. I ngahi luo tāna ki anga vai miho no toko toko. Pāni. Si tō tau he malu sakai. Ko peki a koe ni e mauta mai. E pekia he maru e siasi o Sisu Christ. E kau maani o ni ngā hea hoki muini. E koe ne rea peia, ne ongo pepe koe haha funga waka, ka koa ute umamata ki a eloha. Tai mi hongo fulufa ni mapiepa, a hoa waru o katopa wafe ua ni ma. Ne fuai e Daniela ave ua hono kawa. Ke kau he kaulahi o hono pure anga. Koe lawa ia he waru mo fulu ma fitu ta. Ne lau e malo he o tua. Mo ni pe puna ke. Mo nuia e no folangi te nau mata me pasan. Tafe a vai o lai. Koe matapa ia o langi. O more mauta mai. Kaku ne whamanatu mai. Tau ka mamahi. Tau ka amosia. E no fo masiva pe tuku hausia. Manatu he mama ka hau. Ko ena ho tau apima. Si apima u. Ko langi ho tau apima u. O e mamafa, o e manakoa. He mama ta e mauni mohono ki kolo. Ta nofo au nofo o kumi hawhunua. He kolo mautuunga, he kolo he otua. Si apima u. Ko langi ho tau apima u. Toka Daniela. Ave ua tukoro. Toka he toi anga o eri ni. Si malka mai of. E mohea e maru o sātahi. Whāpapa. I mua ke roko ke ko ngaua e murea. Ko to mua whamalo. Ke kauhiwa 80 o e pōni. Wanga whoki o tau ke te i Waikiki, te ngahi hiwa sou. Koe ne toki whanongo ana e hahiwa whalau maari e. Koe ne ai ana uwiriri ai ke si omi e ki kau hiwa koe. O ku tāku whoki, koe mao pā, ko sa ione peo nau whotu ai. Koe boni, koe ki mao pā whakaori koe. E iloha ake ngahi whare matei nusirai. Kua maro la hiata. Saingone o maari kare. Maro. Maro e si fie kau ngā mamahi wau. Koe ki kau me mipa o e kau hiwani koe ka inga lotu pe. Ka mo e kau ngā whai kau. Ka ko mo fontu mai ki he poni. O wikai te ulawa mo whasisi. Kono whaosi au pito e kukire a. Tai ne reni, o loto ke whakari ari o uoa.
E uku toka, e uku tamai. O whaafea peheni atu pou. I rawa mai ki muani, pe mo sepi, pe mo sani, pe mo aisaki. Io kai ngau si loto e whanau, ngau si lea tatau, e uta mai, maro. Maro. Maro le, ko hoku noa, ko e sake, ko au, ki pati, kutu mo i loto o skolo. My two siblings, my two sisters, her name is Sipiuta Janet Okolo, and my youngest sibling, Ilaisane Okolo. We gather here today in remembrance of this humble man. In my mind, I only remember him as a man of gratitude, a man who would care for his family, a man who would put himself behind others, who would carry his family forward from Tonga to New Zealand. As a young child, I will not remember the customs that I would see my grandpa. I would not know why he take care of his family, why he would go through such hardship. As I grew in age, strength, and height, I would start to understand through the words of my father and from the words before. I would learn that in order to show love in the family, you must put yourself behind others, because without love in the family, there's nothing. I'm blessed and honored to carry the name of Okolo for the rest of my life. Koepe, mama. I'm just very blessed to share a few words about the Lani. Even though he grew old throughout the years, the smile on his face never disappeared. Every compliment, every I love you, gave us an idea of what love really is. To Grandpa, as you ascend into heaven, please carry everyone here that loves you, every family member, every friend, everybody who has come to see you here. Please carry them in your heart and remember us. Mai whalala o mo tau ke tegi a te au. I toka ngāi ko. Nā ku uri ake e ngā ue. Ngā i taila. Ka ta nofo i whare mahaki. Ka hao e ta nofo. Osi e ngahi ahu nei o mai e ngā ue. Ka nei kai pe te wawa ki uto tongi hoku mō wako ki. Nā ke sio peo i.
ai ku ofa ia te koe. Pene kai pūria ia te koe. Pauna e kai te ke hao ke whanuai. Nai whai ngata a ki mauto. Ke maua au kai tūnga pe e aho. Pamalola e te re. Si kei puke o tau tala. Pe me fūpua. Pamaloa te o koe mea peu tau ilo i ai. Koe lo tū peta. Leongo koe ku tamai, nei kai manako ke huki a whare lotu. I hene i New Zealand. Ka koe taime o ku lotu ai a taniela a veua atu ko lotu. Koe ni ngahi kupu i lotu. Koe mooni pe ia no lau ai. Ia kai manako e tangata i kinia ke kau hake. Koe tangata ai ki a mautolu. Ko salo te ia nai whake ue kata. Koe mautamai a mautolu. Ka whai hake ia he mui i a koe. O ku manga ia he mui a e ta hao ai. O ku kai pehea ku iri whia. O ku whia pēa taniela ia i he mea koe ke. O ku hangi kāu. Koe whai no hino ia nai whai he fuu pua. A hono tala noa i ke whakahake rotu. E ati, kokoro motua. Ren whamaro atu. Mahu e ki koloa iau mau puke. Maro e si keifie ka inga mo ki mau tofu. Mawino e si na wabe me motu. Mea pena si ilo ai o mau fufunga. O foto mai he poni. O ke tala ho mau hinga. Inu kualofa. Whamalola ia ki a ki motolu. Si tauhi e katolika. Ma se kuka inga lotu ka me i mesi. Ma ngai maheni me apiako ako maalonga ko tupou. E koe tupou high school. Whamalola ia. Ilo i koe whanuani, koe whanua mou ua. O mou lava toholahi mai i he poni. Ke si kau whakataha pia mo Taniela, pia mo Mere. E mo mautolu whanau he pi kiuma mo e maawai koe tamai koe. Wai ai harea ia maa. O whiawhia ke whakahau kua, o kuhunga ka ki mautonu. Te rewa maranga kawan.
pe. Iri pe ai pe iloa ki koe ni. Mautanga tai ki whongi nai osi whonga osi mai ki lia hona. Pea kuhene tare kita. O ea koa ngā marunga ko lia hona. Ko kore pe ki a tapai se nyasi. Ke le whai haki rea mawai. Me he a koa ngā marunga ko lia hona. I he tangata eki. Kai ke whakapapau ipe nai aho whiha e a koe tangata eki lia hona. Kata e ako beri aho. E ko tui koe koristo tu ko niu koe ke toi lau aho ia pe toi lau houa koe ne tui pe te ngoari aho na kuri aho na. Mao. Vai se nas?
e ngahi tala apa ko tō whipu, e whai atu i nuani. Kore ke u watolo ki te kia, e te i epa, i alo whakara lake pa, kai tukumua ke u tō e whai a maari ko whakumai e whamiri, watolo wenu ke whahu. E hoki e whanawa hoi, mo amata pū. Koe, teimne e te wā tupo uraki ke tau i mo whalatu e tōnga. Ane tāna ki e ne tautau tahi, e nā o whanonga mai me wawa o hāpai. Nā wau o lepa atu mei atu. Pea koe pongi ke nā wholau ai ki tau i a tonga. Tāna ke u ka alala e kau toa whai ha taratalai whare rās. Nā whakamahino e u ka alala ke tupu uak. Uhinga ko ne tui o toa, neongo ku kai sai e ai tamate tangata u whanga whakatapu. Ka kua pau ke whai e ringi totu, e whakalotu a hanu ka kai. E taimina e maa pōpoi kau tō āpena e whai e hiu koe niki. Ko hai tene tapu e tau tau. E whakalolongo ko tō e kau tō a mi wawa ui. E ne fuhu e tō mi hapa. Ko kalala, tupu e te au e tau. Taimina e tūtai e tautahi, i hihi fō, o ke ilo ai, ai toa wani, vai ko matahi wā. Ke he tō kua ko toa wani ko lokai. Nā ne tū tāpe taha o mate e tō hei, ke ilo ai e toa wani. Ko tui koe, ko whapapunga i, ko whapapunga e, ako tutuku maalunga ko riahana. Ka ko ki lawe tala noa, e ko whanongo, ke hiko i kure wa whanau e na whua matala e na utamai. Ko toai. Ka koe taimi ni ko tau toa pe ko hinga ko tau tamate tangata. Ka koe toa koe ni, toa hanoi kuna, e lawa. E teu e whanau, e hoko ai, e whanonga anga. Au sio ko toa pe, koe whalai koe ni o e pekia, o ma whakaumata maki e me mipa, e poate e kau tare kita, e ako patuku a iana. Ka o tui ko ngai o ki whaki mai a whakamari ko e te whakua, e a whatulou ke pekia koe ke o lawe ilo, i peko hae loloa, ko e reako e a pia ko ambalunga ko ria hana, ka kumau heri, ko e ka wako tutuku ria hana ko ka pēni. Tani ela kumau salute ake. Pena e aho tōru a nge ko whakarea, kana ke aira te koe e hingoa, ko e ria hana. Ko e ria hana ko e mea whakia, ai o tua ke tatakia ke whanau, e nau mawahi ni Jerusalema, o whikumi e whanua e tao. Ko tui nei e ria hana, e te teu te neamo nei aho tōru, e pekia, ka nā ne mau e ki poto me māma me api a kō, e ta taki whanua ake anu ki whāmi. E neo kuna wiku e ngai whitu ke te, ka koutu nei aungas. Ko iai mau, o atu e mau pōkua, mau whalahi atu. E whamalo o mau ngai whohalere, ngai o whinu.
ke nau kōpō mo ngā te ati. Kai tau mua hoke kori sutuku ia nā. Te whakawhiri kotoa e tō tāku tō pēki ha. E iei ni whakamoa ni o sisu ko tāsi. Whika kua ki aigo e o hiake ai whio mo e omo whakatoko ua. Na kona whamui mui tāga kua i ka momu i he katoa. E toko nia ke pai anu. Tani ela ko whoha. Ko e tō taha whai mo te awhina. Ai kori stupu e. Ko tui ko honga hi awa na ki. Moro mui wa e e whoha. Ola ke mou ia ia ni. E ngai whenua lau. Ngai tataku me whai me whunua o Hawaii. Koe o mau whamalo atu ai. Whonga e sea e kua te mua e presidente kori stupu. Ai whamalo atu. Koe whati tangata me whai. Tai mahi e kori stupu. Ai whamu malu mua. Kai aha lea mo ua. Mo whahi atu. Tau anga bete tau tō e whelo mua. Wha se kurea ko whawhala i enti e piso pe. Ko se e koe hingoa. Ko manatu e tau whawa fulu e tōma fulu e ni. Tau pop taiso e tamai o iko e ni. I kore e ni. Tako wane e kisio ki ai koia koe o hoko koe piso. Piso ko maa whawhala i ati. O wai whamoni, o se mo wini, e waka se supla si. Pau tau mui to tonu ke ngai whai na wini, ngai tau tala ma ke, o kune whakafo, e tau totu, e wakpongpong, watatu taniela e wakpongpong. E pēr ki mai wahi, ma whamalo, ma kōkuak tau manu taniela, whalaua, tau tō whelo e waka supla si. Mea pe mua taine whahu i mau pe o sea. Ka rā momo ku ke whakao si atu. Kono whakahopo atu, ai poro kalama. Whakawhamiri whakao si. Pe koe tangata eki. Ka hiri pe ke u tau ki lalo. Kore ke le pua ke ne kua mai peha tau hiwa. E te u whakawhea e ka sini. Ai tangata eiki. Kune hoko. Koe tokoni. Palestini misiona. I state California. Kai ke uroto ke kai anga no whainga maari. Koe ne si kakau mai e. Henga he koala. Ko pai sen tau paki. Kene whai peha ki lea mamai ki he tangata eiki. Pea kahiri e lea mamai e whai he tangata eiki. E pai sen tau paki. Ko e whakausinga e tau poro kalama. E whai ahau te hina. E pai sen aisake. Ko a hau o koro. Pea motuki family. Takahiri e rea koe e whai e pai sen i aisake. Te uang e whainga maari e ke umotua. Ke tala o tau whatongia, mo tau hoko ke a bongbongi, mo e aho ka hoko mai. E ku whakarapapa i rerei, ai ki kauhiwa a fotu, e nehanga talo e kuhau, ma nehanga tu waki mai ka te au, ai ne kauhiwa, ka koe tu waki moni. Ai kauhiwa, kau whanongo ka atoa ben, e na wanga whakawhea ngai whakarau maari e ki tau tō. E whakapapa ke oku ki teina. Koe taura he ne. E nofo i Nusila koe tangata eki. Pe mua ke nau whai e himi tuku. Taka hei e tau ki matuku. E tau whakawhea. Ai taha mai o whetine. A Vanessa o whakiwaha moe aki. Ke ne hanga o whakaosi e tau polokara. Ko ngā koe whakaosi e kurea. Pea tala hoku o whaki u tangata eiki. Tu bemua ke u kakao atu haki mei wholofola sisi. Tau tok tango tira.
Na e ngang he whakamoi ke tangata. Tau e tolu walu e ne tokoto me koe pipi. O kuke fie moi, si o hake pe tangata. O kuke fie moi, talange tangata. Koe ni ihi koe keke nau fie hiki au ke vai. Koe nau hau pea nau tolo alu he vai. Pea nau hau pea o foki. Kai si tuku pe au ia. Ta koe wholofola nei vai e whakamoi. O vui kai ko ki nau tolo. Kakapau ke fie mo upo. Tuo ana. Kai oa nā ke tuku a kiha ni. Kai. Koe nā tūla e nā kai. Kai pete nela. Ia kalofi honu uru. Ia situ a mo ne whanunga. Ha te whaka o whiofi atu. Ke te whanawhana atu. Ha kovi ata. Koe kovi pea sāro te hanga mai e kia. E mau whae. Ka koe ni hanga mai pea koe siot pea sāro te. Koe ne o sia pea koe. Ko o whalahe ka ki moto. Whaka mālo lai atu o mou lapa mai. Tuko mou taimi. Ka ki hanga whakatoka ngai. E ki mea whaka i tua koe ni mau lalo mo masiu. Ka ki hau ki tau whiohi. Pea tala i ho tau whaamiri. Pea tala e tau whioho o whani. Whahu ko o whalahe a nika ni koe. Malo e tokai. Malo mo e whai o e whatongia. Leverewa e palanga. Tua e ki o whatu. O ko ai hapole anga o ko te mama o ko e pole anga ka whaka anga ka pita e ame ko e ka ki e au e au pita e te marina au ko e pole Oh,
kai ko ya ko nga o si sukai. Kai alo yo tua. O ne ui au ke malanga ki ai ne polopola. Ki loto ma. Pai mai. Famili malo mu lele. No. Ana kuilo e ui au na no pe au tua. Na kulawa mai ko ya ko e fekau na pa. E wa mai ki me para iko. Monia e tala noa he toia sa me o kore ha mea peta. Aniela, o kore ha mea peta ha mea te koe. Ki no nofo ki e whare o siko. Ako tu pe lau maari e bea tangata koe. Pani, mai kai e lau e mama. Ko ia koe ofa, whakata koua. Ako hinga e kou lawa mai. Kai e lau mai ki whanau. O me na o fa ke te koe tania. Wana kara munu. O osa, o lawa. O kea, ke tau lene, ke i puna ni ata koe. Tawangi peki hanga e utoa tāpo kina ni nau tolu. Kani whaki ai nonga, kama kina maa. Tāpo kina, ngāu e o tau whai. Kua mālo ko whainga maari o ke ulali au. Ko hilo pena ke ki kau ko ki mua he polo kala ma. Ponga se te au. Nalo ke ko mea ko ha mai pe nia ma tolo. Na ko faka katoa. Tawangi ki o suo. Na ko kina ki dau tolo. Se pe ai ki lea mo popo tala mo. Maria mo be lau e misnarea mo tonu. Leo mo be mau tau he ngoe anga. Mate whangamanu mo re whakawanga. Ko au te uwhiawhia, ko au te uwhatoa. Kei sātai pia sātai. E toi pehe pe. Ko tuku pe ki mui e ku mea nai mei maru. Ko pāmeo e rimi si a kau o re fitini. Ko mōre e kakai. Ia mo whawhalawa ki ai. Toi pe ai a whiona. Ko e maka. No. Ko mea tu e historia e whakamatala nei whai a me. Whanongo e tala whanawhana me fukua ko whanongo tala noa e tama te e o mo misnari. E hangarewa e ahu me e o whata lalo mai e o mo misnari. Pako e turiki maasila o toi e historia o whakarea o pehe e misnari. Na e maa whana o whata. E tu ao ahu. Whatalalo mai a o me i ta. Hake i kolomo tua he whanga iloa o kui ko alo whaki he lotu. Na kolosi o fiatu ke he apio o aho me o kui ko waku. Ka koe whehui ka aho me. Ko hea e uhinga e waku. Ka koe tari a aho me. Koe waku ki he uho e moni. Koe lotu. Wai ki whai toka o i kau hapakatolo mea i pētai ni o he rini. O kui ko nuku maani. Ka koe eke ki aho me, koe hae uinga e nuku maani. Ka koe ne whakamata lau ki. Ka ia hako pāo te kinu. Ka ia hawaka pe koha karia. Te kina he o seni o moana lolo tō. Hei kai lava moto. Ka ono i ngāko sisu. Family ka pēke kai ngofu. Honga i o mau ki family. E matau whao mō whai. E si whakahi e ka ngapa. Tala loto e whakahi moa ka mata ke tau whai lotu. E moni lau o hori toku. Kai ngā toki lotu e o nā whiu. Ka mōwiri atu koe o nā whiu o ka teu ai whoni se mo e whangalai o ne puke rotu. Koloa ea e tonga au. E re neo na mautu wahi motu. Tō tā whanawhana ia. Ki miri ipa. Lotu o tau mui a ngai. Kau ha whāmi, kau ha pureang. Kau hoaki. A never. Tupake tamai kau vai hāna. Hotol koe o ku whanongo ko mu hau i kau vai hāna. Kau tikai ke tu i kau vai hāna. Pete ke nofo i kau vai hāna. Tokua, kolomua hapai ko ni fuka. Ko
Koe mua nofo I ka wai hano. Ka funga mui toa matangi. Kai peke fuloko fia kai. E sai e fulau giri fuka. Kai koe me whakahua mai ai maka. Ka funga o fulanga e matangi. I loi he mātua e kai whaiha fulau koe e tahi e toi matanga. Koe taimi o whalamaki mai ai matangi me he mui hongare ia. Pāpāki mai he mui homa te te wha. Whiwhia e mātua. Ke whai whalau. Nea ngā pehe si e mautupu hake. Me me tau e tolu mo fulu e pae e mautamahi. Lusila. Toko ono e mau whanau. Toko ua ai. Koe na ki whamoni ako. Toko wha papalai anau. Ko fotu. Sino rea ngata ai matupu hake. Ka koe ku popongo a fotu o pehe ai a fotu. Ui ngai na si mau e toi whamoni ai. O loto ke ulawe e turik maasila ni e maui. Uta ulai na fi lau e tamai ni hau pai. Pemia pena e tala e mau tamai tuangi a ko ka tuangi a ko. Ko whakamungo puna koe ni e mau tamai. Ko kai mahe matai tori keke. Ko e sinolo I tini. Ko e pisinisi. Nau toi mari mau mai mau loea. Ako loto peke ulawe e turik maasila. Pelai taia mau tolu, wano ki whona ni ui e ke mau tamai. Ka kukori ke te kātaku me hatu. Ki tamsi koe ni, ke whakai ngoi ke mau tamai. O tau ke te, nea mono whona ni ui ke mau tamai. Ki tamsi pot, ki tamsi tari ni te ia. Ka wai isi lau. Pia koa e whanau, a toi ui o wha, ke tapa. Ako kore ke wha, ke kātaki, kare pia tō. Kai toi aonga, a pia ki he mau tamai, ko le takau mai. Ka kou loto ki ulawe e pia koni kai au, koe whapiru. I hoko atoa ki tauranga, whapiru, whanua mwesiasi. O fuha o wako pistis. Te mo pēsi tō kala. O tāngi o fuha pēsi. Tika i ato ke tau, e tau whapiru. E kōwa koe ni o tō whipine lai, tamisi koni ko tani ala. Os mau no pie, os mau no maa. E mau e toke tau tanero, koe fufu e toke tau e ki whamiri koe ni. E whei lau lau e mau tamai, e mau e kaukau. O whapapala, koe na sihanga tō mau. E si i loa e mau tangata e. Tangata nei kai ke i loa mea koe ne lotu nai whare kai hange koe lau au te hina. Neo nai si e lui lotu. Ako sisi e tēnā kusi. O ate ki whorwhora koe ni whamiu. E whakasiaki. E kōkuaki o kōwha. Whalau he whae ana himi ai wesiri anā. E whawhanau he whae ni lau e mipia wako e pia ore. Māri e mai whao. E tā ngā himi o manako ki ai whae e sisune whotu i toko manu. Mahino le rei pe a vesi uloa ki ia. Vesi ua koe whauia mo tāngā Solomon. Lose toa whalire he tere, tai tā mua ku pai nā tunga lawa. Nā keilo pe he wau e, whiri au e hoko o toko whangu. A koe vesi o maari e taha. A vesi maa sila kuna whakarea koe ia koe. Whewhe ho ki umma ki au. Au na tupu whakarea. O ala ki mata pia lawa. E grupu. E kumana. Tala mai toi sa ia vai roki besta. O pensio o bom ki tawa le fata. E deu ma tika o bom ala mo pula hawa. Te diu ia vange ko ua ina ia. Te ka pau ku kula ia vange ko te mo.
ko e fufusi ne mo la hala tangata mo fi ka o ke bare pe e besi ko ya lo fa si su paras ko lau e si su ki tauto ko ni lau ki tauto ko ni lupe ki tauto to kua ko taipe o lupe he kai lava hafiri ko se tane o hu ha lupe ko winga na hifu e lupe e ana papai so ai fa mo wi ke fa taipe la mari ma ko mana ia ko foi le tong fa fofa ya mari no nga we ke puna fe ho viu ma kia a na tu fa ni ria o ala si su ho mata pe ke lau te lupe e mana si fola mana ko ke tamai pe sa me wa to la he ka puna ke ko na kai has e taimi ko te la wa vesi la ki ke vesi paus na vesi mari da fa tamai e ku tamai ke tau au vesi la ki massiva ko ke tau vesi la ki e tau e sio ke te massiva e fa ko to la mo la mo viu taki au e me vai o tafta pai e fa mo u la mai ko taki au e mai hala mai no ligo no fa io devo e ve va teria mal mat kai di marmai ki ako e bu ye dia o va kau mo to la fa fi mari ke te deu ke na nga ma ko a ho nga vili pan yo lu ke lo fon ma hu ai mo ne mu ye dia o le mo ya lo e te no fu e fa le so wa ko la iko ya ta ma to e bo fa me no kai to ta ke le ma lo to fa na pa lo como wo so mo me mai ko ko ta e no fa ye te mo ta sa no foi mo ya wanga fa mo ya puke mo ngai me mo ya nge ke tala noa fa mo ndai fai e lau historia mo ngai me ko ya e ki farikoloa para vale e mau tamai mutu ana komuni o loto e ai a e vanga falo na ki farikoloa fa mutu ko ia ke tu ke la ko he ni mo goa ka ko kore be ke te e ka taki o mea mai ki muan me ngal ale ta fu ya e ma fo ya o kore ke zoan ke ko mo ka si mea mai ki muan fa o sia do me ta fa mi mo ho ka ke mau tamai ka pau e feto ke dia ke mau tamai mau fa e o sio tomo e ka pe ke a me malo he ba ko so ko ta ke de ho o pore ba ko ko so ka foto no e ke ai ma ki fa na ta ta to ko la hi fa mo ga sa ko pa ke si lava mai ko ma wi ka no to po se ba ko tai o to la ya po se fina ko te tau ke o no fa mo tai po se e ka ke to tu no ai o pau ki ai be a taha mape o ko le fomre more o si winga ko ki si he dia ka mo fika wa ta ne lo ko ko ki me mai ka o spai pe a kona ki fra moto ke na mariton ka ko la he feo he ta mai ki mo foto o foto nga me a ke ko ke lo o ta ni la ko o Isabel ko mo ka si me mai mo ki mo ka ko si taha ko fa hingo ki tamai o mai o be ri o ko ka ri ke si me mai ko fa mo ki ka me a be ri ka ko e ki a ri e fa pa paui na fa ma ha ko nga fa mi ko ke loto ki fe fide ya mai he ta ya wow o nga fa mo tu be mo o ko re ki ka me a ri ki ha ya jibi a mai pe malo so ofa fua ne mo ko ki loto ga ni fa ai o ki family ka ko si fei lao na fa e mau tamai ka ki tau le le e te ao
Pona tu mang be so an ke si ko kwat ma lo na ya. Lai pe pa ko tu. Amo before lahi o si volo en sini. O ki fo fika wa o teke mo teke o ki fo ke mui hala ko ni o ki fo ha mbe. O talo ni ako ko ke at masite la o kalani pe. O ka yela ki o te ko kalani pe. O before si e to ko si i mai na. O sa i e alu ba ke ko ni fo ta. E fai na mani fa motu ka inga mo mai mo fa mi. Ko fai na me le. Ko te fai e lo tu he lau maari le re, mo e loto hanga maari, tafe mai ono ngā monu. Mau ta mai, kai ke si, kai ko hatangata i lo. Ko e whi lau nā te si fai, e tafe whare lotu, mo tae whawhangu, si tafe mai ai me rigo ia, mau si lape. Whaas bea nofi la lo. Ko maa whakapapalahi o mau motu. Ko mau ulu motu a, mo repu a, ko mau ki tau wako kalasi whakataha i motu. Mate atu e tamu, mau ke mo ui pe. Mate atu e tamu, mau ke mo ui pe. Nā mau manako au kito ke he teu pe, nā mau mui he ulu motu a. Ka mau manako i motu whamia, i taranoa whakamotu koeni. Koe ulu motu a, koe pere ia, ai whamiri koeni, ka koe peska si leo tamai e ne tamai. Pana iai a toko ai ne whae na ngau e ni po i o tala noa koe ni he tau ne tongu tuku. Paka te toki hau koe ki tonga ko kai he biskete koe ke mio o euro utu. Nā mau os kai me mau tolu i motu. Aia koe mau mui i he uru motu a. Ia ko o whalai kia. O whalai ka koe kua toko si o whalai ka le pua. Ko tui koe aku he ku viu whakamotu pia. Te tau tiwa mo fulu tupu rai. O whalai ato mo. O whatu whamiri, o i honga ia moni ki piso pe, tupu kono taimi, kau whakatapu. O whalai ato mo tomo, kāro. I rea pe ia mo ki taponi o kei whai. Ta ko whai loto maa moni wa sūpus. Maro. Koe whakatapu e ko kamata me tau whianga. Ku peke u whamarumaro tuai. I whai atua ki rea whamaro. I kai ngā ofa mahenu me whamiri kotoa he. O tau he long nuku. Koe whare koe ni. Koe rea whamaro te whai he kai te wāwā. Nā tōha taha i te ngia. Whamaro te whamu. Koe tahi mo e re ni. I sope. Oku whai ki rea i mo. Mau motu. Koe rea ben ke pose. O hala e te mau, kau tonu e te aku. Te alko ai whinaki pose. Te alo tuku e ai whinaki, ako whi wākau whainonga e ti o mio koe au. Ma tame liu te alko kita ko pompong koe taha. O kutu ke mai foi a uia me foi whinaki. Ma te pe oia oi. Koe ki mahamata ika. Kau kita pete te alo kita pakai. Kau te ki ugu ta kai hon pe ki kai. Te ugu to au ke foi fina. Os fonu mai. Ayo pe, au hala i kuma. Mau ato hala, ta ko si fonu mai kai ya. O pe he pe tau mo i he mau ai. O hama pe tau mo i, tau sia ta to ka ta. Tau pe o, masi ko pe he, ko pe ko ki fine mo ko pe he. O pake tau ina ko ia. O ne mo e kia e o kua. Ai o pe. Koe o hala e tau mau, ka tona, koe tau wa ko sisu kalaisi.
e tau mau he tau mo. Ko mea mo pino ko. Ke tau mo i mo tau family mo tau. Ko ia. Penga mau pe ke ton mau pe e tau mau. Ke tau wa ka sisu. Ka tono e tau mau he. Ko ia family. Ko Pai ki rea, ko rea kon ko e yo ki. Mo pe. Ko rea ko Daniel. Daniel kon ko e bauta. Mo Daniel kon ko e toita. Palo fita. Ko no nga ko rea Daniel. Ko si ho ho fa mal. Mal. Ko e tamai ko ni ko tuia ki mai. Me homa te te. Nai kai peke feu nga whaka kai ia. Yo ka whakamau. Pai mai hiki whanonga, au mai ki New Zealand. Whakauka pe Daniela. Ka mai honi. O pi kai peke feu nga New Zealand ia. Ke whai honi. Ahoni. Ure tatau. Talamai Daniela. Hoku whakamau. Ke au ki lau. Ke whai mea ho whakamau. Ko ki rea, ko rea Daniela. Ai ko Daniela, ka hingoa le le, eh? Ka hingoa ki ai whanau, whakamoko puna. Tera hange puka palofita ko Daniela. Family. Wai ki